Hello everyone, welcome back to my channel. Takhe town thana hin ready wng paijak twi jai tukuine dara lejak tokha. Bagwi phat phat chama paisio kitak nokhograna. Takhe gari mankha, gari kasajak. আমি বিশাল কই দিবা? Sandungan marang sukha. Takhe Nagarjala sokpaikha. Tungman marang sukha. Omo khe bor tola o nahadi eko gong kotorma gari saka o kasai thalik chai tongkha. Ani halat. Aro masa bwkhanai obo sukha. Bwkhanai sudorok ni bagwi ne amtwi khe khai phaimani. Bir bai sung. Tang nogo sokpaio. Oko. Tanai bor tola o gong kotorma gari saka o kaui ne eko bo chai tongo tanai thalik rok chai tongo. Gari malik saijak mani maya saimaya buchi rok khoklai tonglai. Gong gong hinui hai se khoklai tonglai wansa. Eko bo. Ang tei nukya puila, asa ulo gari saka o kosom khe nukhurwi rw hwnkhe tamo hwnna sinai mala bosa kotorma khe achukjak. Hwnkhe ba video kisa khai phaijak nukha norok bwskango rijak. Hwnkhe tabuk ri rok change khai manwi rok thik khai grana. Tongphla sukha. Takhe ang sakhe mui songbaikha. Nokni lebu bwlai tikhaimani obono ri rwkha. Mui abo khe lephang rijak, hwnkhe kakmuk kisa rijak. Hai kheno muktwrwi se thangwi tongphaigra sio lengmani satungni bagwi, hwnkhe tak se bachai ma mui song. Takhe diboni mai mui chabaikha, thwi bachadrop-ni bagwi ne mokol omo wngwi tongkha durai durai wngwi ne. Nokni phaikhe muktwrwi thangwi tongphaikha hinkhe ba ri change khaibaikha hinkhe no bo satungni haino hoi hoi lengma hai wngwi ne rokoi tongmani omo se muktwrwi thangwi paikha hinkhe ba tak mokol durai durai mamui somoi phano chahamliya. Tabuk mai chabaidrop ba aswk khe lengkha hinwi saimaliya ba. Satungni bagwi ne. Nono nogo thangphuru ko rignai collection phunuknai hinwi tongphimani. Chwngbo sajak nokno phunuknai hinwi ne, ang se phunugwi maliya. Nogo thang hinkhe no samung paliya, samung paliya haini bagwi ne phunugwi maliya. Hinkhe amani bo kisa sori hamya wngwi tongkha hinkhe ba hinkhe salsa rok khai maliya ang vlog swkango. Miya, miya vlog rwi maliya. Hinkhe khainai hinwi tongmani nango. Hinkhe nogo thangkhe samung ma khaio. Hinkhe abo kwlwi bwsarok bo tongo, bongni bangwi ma tongo kisa misa hinkhe ba haikheno khaijakya mangnai thango. Khainani time maya wngwi thango ta, haini bagwi khaijakya. Hinkhe tabuk exam ani 29 no paikha hinkhe, koyek din pore thangwi nai aphuru phunukya man nai ano. Aphuru le din kwbang tongjak ano, hinkhe ba phunugwi rok mana nai ma tongo aphuru hinkhe. Khe aphuru phunuk sinai nongno kaham khe phunuknai hino phunukjakya, phunuknai hino phunukjakya hai mang wngwi tongsio. Hinkhe tei to kun jaga thangjak glak tini to. Hinkhe tini ani video jotoni sinai. Norok ani video no chajagwi tongkha hinkhe like, share tei comment khaidi. Tei jara ani channel no tak phano subscribe khaiya tongkha hinkhe subscribe khaidi. Tei jotono no sari kaham. Tata.